Bala bethunani sibona congratulations ababhekise kuVuyokazi Nciweni bethunani molweni ndanamkela kuMamgobhozi TV. Now uVuyokazi ke sana besigqibelene xa ebeqala iYouTube channel yakhe. Hayi ke sahamba so subscribe ke bethuna siyabona ke uyamane efaka ivideos esibonise kunye nabantwana esibonise shopisha and everything. Now ke into yenzekayo kwivideo yakhe uVuyokazi esandoyifaka kanye kwivlog yakhe besandoyifaka siyasambona eqhuba sana imoto ewe ke bokubonakala phana phaba nokusemthqubeni kodwa ke ebeqhuba ekhuphe ifamily yakhe nabantwana. But then ke kula vlog khange sibone into ngoba umhlambi uthenge imoto entsho kanye kwenzeka ntona siyibone seyiqala sele eqhuba. Now ndibonile ke ku Ezitshisa Be Entertainment icolleague yam apha ku YouTube yenze ivideo isithi congratulations kuVuyokazi for uba ithenge imoto. Zivelaphi ezindaba ngoba ke kaloku na ku Instagram okanye any social media page khange simbone uVuyokazi efaka mosukuba umuntu xa thenga imoto uye enze ipost bethunane simbone ke ephethe iflowers and stuff. Noba imoto intsha noba indala soze ungacelebrate uthenga imoto because ayonto incinci. So Ezitshisa Be Entertainment ebefake ifoto inguye no Lady Londi embulela ke ba emnceda ku Facebook ukwenza imali. Kwakhona ke umuntu oye wafaka this comment le ithetha ke ngoVuyokazi ithi le comment, I love this yolo, keep it up kesana, and YouTube is really paying. You guys are flourishing and focused. No Vuyo just bought a car and I'm assuming deposit yakhe uyifumene khona ku YouTube. Congratulations my darling. Lo mntu ke ucongratulate uyolo at the same time ethetha ngento kaVuyokazi othenge imoto. Andiyazi noba kukho into ayaziyo singayaziyo okanye utsho kuba ebone uVuyokazi eqhuba imoto kwi latest vlog yakhe. Hey, sawukhabe sithi congratulations ke kuVuyokazi even though ke bengakhange athi imoto ngeyakhe cause umhlambi nge-family member, umhlambi nge-parents zakhe okanye ngeyakhe, so akafuna umhlambi ba ebesenza i-big deal ngayo. Uyayibona because ke uVuyokazi uye atsho athi yena ungumntu oshayo okanye ongathandi wethu uthetha yonke into le, but since ke ngoku sezibeke out there enayo no YouTube ntombi I'm sure kodwa akanode asincishe indaba ezinkulu olohlobo. Khanike nitsho ke nina ke ba nicinga ba uVuyokazi inoba nyani uzithengele imoto, but ke kule ka YouTube I doubt if ke imali ka YouTube because usandoyivula iYouTube channel yakhe it takes time into bangaba ude uyibambe imali esandleni. Ewe ikhona yona I'm sure uyayibona ku YouTube but funeka kuthunyelwe ipin to verify ba ungumuntu wamanyani. La pin isuka phesheya ithatha iveki ufika apha eSouth Africa iyakwazi nongafiki uyabo, then after that ke ngoku uyakwazi ba yonke into yakho ihambe kahle. uMamgobhozi uyanibona kwivideo elandelayo. Bye.